Hercules! Ti napalabas, napasamak tinapig sa aging gined iti lugar da Tata Policarpio. Adu tinadangran kadagiti agindeg. Inaramid met ni Hercules ti kabaalan na at tumulong kadagiti tattao. Iti ngatuan ti bantay, nagtulid ti dakkel a bato ket agturong kumakadagiti kabalbalayan. Ngam nasdaaw dagiti tattao iti kellat a panagsardeng ti panagtulid ti bato. Impak ni ngarod ni Hercules ti dakkel a bato iti natalged a disso. Iti sabali a bangir, adda manen panggap nga ramiden ni Reyna Mangmangkik tapno madangran na dagiti tattao. Kabayatan na, agsarsarita da Cardo ken Divina. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapauluan. Didigra! Dito'y drama tayo, Hercules! Rabi iuna yan. Ngam saan pa'y anakaturog dagiti tattao. Wen, Divina. Adu pa'y lakada tayo ti agbuteng amaturog kadagiti babalay da. Iso adito'y tayo pa'y lakanag amaturog ita rabi. Wen Cardo, sana bali. Tadamon dagiti ikaman amabalin tayo apagiddaan. Ti parikot, ket ti mainom adanom, kastamutan ti taraon tayo. Awanen danom arumon kadagiti gripo. Iso nga awanen inuman tayo adanom. Nasken ngagsapol tayo ti ubog apagalaan tayo ti inuman tayo. Mawawot tayo no awan danom. Maasya naglaunay kadagiti ububing, Cardo. Adu kadakwada ti mabisbisinan. Nakakaasidan. Ay, sapay la kumatag sardengan ang mamimpinsan ti panagdayag ti daga. Saan tapay ang mabalin na panawan dahito e lugar, Apong Herman? Apay ka di, Apok. Amangan no kala at manon nga ginginad. Di tayo mapakadaan ti dadatang tiging ginad. Sa bagay, husto ka, Apok. Kaya't ko pa'y matyag talinad iti dahito a lugar. Apong Herman. Kaya't ko mati tumulong. Baban iti panangasikasok kadagiti nasugatan. Apong. Dagiti makaagas sa bulbulong tinaramat ko ang mga agas. Tilang parikot ita. Ti kanan dagiti tattao. Day tamot ti pampanunutak, Apong. Apaman nga glawag. Awisek dagiti tattao. Kat mapan kami agsapul iti makan iti kabakiran. Mayat dayt ang napanunot mo, Apong. Uray siya. Makariknak matan iti bisen. Ala, maturog kayon, Apong Herman. Siya kunti makamong agbantay kada kayo. Nas ka na maturog ka matan, Apok. Amo ka na banog ka anang ispal kadagiti tattao. Sa anak pa yung agtuglap, Apong. Umuna kayon ang maturog. Sa bagay, sa anak pa yung matngagtuglap. Nasaysaya at numaturog kayon. Tapno napigsa kayo, Apong Herman. Ha, ay na, nagado ato kak ti aday ti aglaw-law lakay. Ha, unag paisaw, bakat. Imal-aldawan, nga nagadaw dagiti tukak. May sa ti pagturungan da alugar. Anya ka di manan, dahito'y ama paspashamak. Saan agagangay, ti panagparang dagiti nagadu atukak. Saan pa'y laeng anag apon dagiti manok? Kastamutin ka dagiti dadto mga ayo. Ang adamanan tukak anag parang iti parangan. Uray dagiti asaw. Awan pa'y tinagparang kadakwada. Mamati akitan. Amarik na dagiti taraken nga ayop ti isasangbay ti didigra. Wen bakit? May saday ta apartaan nga adda sumungad adidigra. Amo ni Hercules nga umayen tinapig sa aging ginad. Kasanulaan nga no awan ni Hercules at imulong kadatayaw.
Nalabit, anatay tayo amin ay. Kunak no simurot ka mat, anapan nagsapol iti taraon, kabsat Herman. Ha? Ay kwa, agbati ak lakanon, kunan Herkulas nga pok. Di na kayat ngagbanugak pay. Kasta, kabsat. Wen kabsat. Nagsingput kayo kin ni Herkulas nga apo kaum, kabsat Herman. Ado, tinatulungan nyo akakalugaran may. Awan anyaman na, kabsat. No napigsa ni Herkulas, sigurado napigsa ka mat. Ha? Nalabit akabailamot abagkatan di nagdakkel abataw. Ay, hisaan kabsat. Jak kabaila na bagkatan di nagdakkel bato. Gapotawan pan nakabalin ko. Anya? Napigsak lang nga mangan, kabsat. Ay, at dagayam kalid mo, kabsat. Ha? Ay, nusan ka pa'y ngay misam. Jak nadlaw nga dagayam kalid mo. Aya? Wen kabsat. Amom, kay kayat ko ti babae nga dakalid na. Anya? Ti kayat ko asawan. Kay kayat ko nga agbali na pagayam. Ti babae na unag ti kalid na. Ay, kabsat Herman. Ay, di mo kumay kaniti sa balya kay papanantim bagakken ka. Kabsat. Kakalugaran, agyaman tayo. Taad na naala tayo at taraon dito'y kabakiran. Huwag nagpaiso. Nagadua prutas tinaala tayo, tatang. Wen, kardaw. Agsubli tayo niti lugar tayo. Kat pakanan tayo dagiti kakalugaran tayo. Wen, tatang. Nasken ti panagtitinulong tayo. Tapno saan tayo nga agbisain. Sa dino tayo ni Herkulas, tatang? Dala ang itay dito'y ni Herkulas. Nalabit nga agsapsapul pa iti taraon tayo. Nalabit akasta, tatang. Kakalugaran, sa pulan tayo ni Herkulas, kat agsubli tayo iti lugar tayo. Wen, tatang Policarpio! Herkulas apok. Apay apong. Nagpintas ti asawa ni Policarpio. Saan ka de? Una pong. Apay kadian na ibagayo dayta. Nagbanglo pa yapok. Ha? Uy, ala ka apong Herman. Addan asawa na. Ha? Si kamat Herkulas. Anya kumanwad da asawa na. Ha? Imbagak lang mata na pintas. Ha? Mala, mangantamot ten Herkulas. Mabisin tayo aminan. Una pong. Taado ti taraon nga insang patmi. Kalpasan ti panangan tayo. Tumulong nga agaramid iti abong-abong. Tapno adda pagyanan, dagiti nadadaelan iti balay. Nagkatan, nagado ako tong tikim bagat kanyak. Nagsaniit. Ha? Nagadungag pa iso ti kuton. Divina, Cardo, umadayo kayo itayan dagiti nagadwa ko ton. Uwan, Tata Herman. Eh, nagadwa ko ton. Nagtaudan manin dagita. Naurnong dagiti kuton iti dayta apaset, tata. Nagsakiti kagata. Mala, pumanaw tayo ditoy. Ha? Ha? Apay, tata. Napalawlawan tayon kadagiti nagadwa ko ton. Ay nalakay, nagado ako taon. Ay, saus. Nagadungag pa isaw. Apayan. Ay, kuto namin ng tiyaday taglawlaw. Ay na. Anyaman ti kayat asawon day toy. Ay, nakakita tala ang itay itinagado ato kaka. Ita, kuton manay. Lakayan niya tiaramidan tayo. Ay, napalawlawan tayo martan itinagado ako taon. Herkulas! Apay ni pa. Anya ti ibagam. Di mo ka di makita ti aglawlaw mo?
itian niya. Oh, nagadu ako ton. Wan, Hercules! Pangan dagiti kuton! Oh, adagkid daw iti tulong nimpa. Nalabit ka inataki idan dagiti nagadu ako ton! Oh, anya ka di mananday to'y amapaspasamak. Hay! Rimwar dagiti nagadua ko to ni tirengat ti daga kabsat. Ay, wan nga agpaisaw, kabsat Hermana. Naglabagan ti aglawlaw. Gapo ka dagiti kuton. Ay, kasano alap yan dagiti kuton. Ay, jak ammo kabsat. Divina, anak ko. Sa dino ti ayan ni nanang mo. Adalang iti saan unay nga adayo. Saan kayo anatalgad dito'y nagtakdarang nyo? Nagado ako ton, iti aglawlaw. Huwag ngagpaiso kabsat. Ay, Mangkita tayo itinatalgad a lugar. Kita agman! Nawalapdan ni Hercules! Dagiti nagado ako ton! Riribok ti parnuayak iti lubong dagita tattao! Umadupay dagiti koton iti aglawlaw da! Kagatanda kayo at tao! Aging gaamatay kayo! Natalga din jay nagpaarayat kanyak itay. Inataki tinagadu ako ton. Babaan iti pan nakabalin ko. Inuram ko dagiti ko ton. Kakabsat! Agparnuay kayo iti apoy. Katuraman tayo dagiti nagadu ako ton. Kartangan nyo! Isu ti panglaban tayo kadagiti ko ton. Mapanak iti ayan da apong Hermana. Ang mga nuan yan tinapasama kadakwada. Tatang, nanang, paksyaten tayo dagiti kuton, babaan iti apoy. wan kardaw. Saan amaibos dagiti nagado ako ton iti aglawlaw? Ano san tayo nga uraman dagiti nagado ako ton, nanang? Ay, unay matan da ito yung mapaspasamak dito yung lugar yo. Nagado matan na didigra. Ay, wan nga raw, kabsat Hermana. Mako na kamay samanin da ito yung didigra. Gaputasan nagagangay ti kinaado dagiti kuton. Ay, narigat da mapaksyat. Gapo iti kinaaduda. Nagkimat iti napigsa. Ay, sosay. Nagkimat ngagpaiso. Nagadulang arudan ako to ni ti aglawlaw. Agkimat pa lang may titinapigsa. Ay, sos! Jay manan tikibat. Hercules! Nagpipigsa itay tikimat! Unim pa. Maputangak matan, Hercules! Basta saan kang umadadayo, unim pa. Kalkalpas laang tinapigsa aging ginat. Ngam nagkimat manan itinapigsa. Aramid lakit di dayto ni Rina mangmangke ka. Nalamit akasta, Hercules! Isu tinang parnoy itikimat, nimpa. No saan amalapdan ti araramidan na. Agpaggad dagiti agindag iti dayto e lugar. Tanday jay aray namang mangkik. Nagdakas sa talaga. Jak marik na ti presensya na. Di na kayat ti agparang kanyak. Nalapit at ilang pan nakabalin na ter aramatan na. Agbutang matlagayam kanyak ni Reyna mangmangke ka. Sigurado na ita. Kabailam ngamin nga artapan ti pan nakabalin na. Ay! Day manan tinapig sa akimat, Hercules. Kabaulak mo ti agparnoy itinapig sa akimat. Mamaramatak laang dayta pan nakabalin. No aglaban kamin kan ni Reyna mangmangke ka. Tiawan ang baen na Hercules! Nang nagkutimbaga nang agbutag akan kuana. Tiam mo nga tadayta Hercules, kadyak mangagdagiti bagbagana. Jak maaklon nga bakan naklaang timay sa mortal. Sana siya tisubsubukan na. Napigpig sa tipan nakabalin ko ita.
ngam iti panahon na bambantayan nakning kantada diwan. Jak maklon timbaga nagaagbutonga! Ay, kita nyo, titangatang kakalugaran! Oh. Wala ta simip nga, agtudon sa amat! Ay, magpasya niya, oh. Nasip nga ti aglawlaw kakalugaran. Napigsalakit di ato daw ti sumangbay. Sa payawanan ti paglinungan dagiti daduma kakalugaran tayaw. Gaputan narso dagiti babalay da. No agtudo iti napigsa. Awanen paglinungan dagiti dadduma. Ha? Agtudon kakalugaran! Ay, saus. Ay, ite mangkita iti mabalin tayo apaglinungan. Agday tanti napig sa tudo. Nagpiksa ti Todo, Hercules! Ngun narunin pa. Aglinong ka laang kadagiti bulong ti saba. Tapno saan ka mabasa. Kasanukan! Ayos laang kanya. Uray mabasaak. Kasanon magsakit ka? Sa anak ngagsakit nimpa. Agpaliiwak laang. Taamangan no. Oh! Nagbabangot tanda di agimat. Kat nagdiso iti saan unay nga adayaw. Impaglakit din. Tawan tao, iti nagdiswan ti kimat. Oh! Ijiman ng ti kimat! Agsasarunon ti kimat. Sapay agdiso ti kimat iti daga. Delikadon, no adda mapuntaan. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliway na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Didigra, dito'y drama tayo. Hercules, insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.